Ntawm no na, nag hmo peb mus es tua tau ib tug tsov na. Tus tua no kuv kiag ntag na, tua tau ib tug tsov liab. Puag tuaj puag saum roob Phoom Viab los na, kuv coj peb sawv daws mus saib tus tsov no ib tsoom phooj tsoom ywg na. Lawv tias tsov liab tsov liab no na, ces peb mus saib na. Yog no tab tom rho dej tseev tsov na, tab tom nchuav nchuav roj rau ob yav cav loj loj no na. No yuav noj tsov na. Tua tau ib tug tsov, coj peb mus saib seb. Cov no peb Hmoob muab hu ua tsov liab na. Loj kawg nkaus no tus tsov liab no, loj npaum nkaus qhov nej pom no ntag na. Muab kiag rau peb sawv daws saib na. Tsov na, tsis yog miv na, tus no tus tsov. Tab sis tus tsov no zoo nkaus li tseem tsis tau tiav niam tiav txiv heev na, cov tsov no hu tsov liab. Miv tej tes tej taw tsis zoo li no na. Tsis lam yog miv na, tus no tsov tiag tiag lawm. Tsov liab na, miv tus ko tw tsis zoo li no na, miv tus ko tw na. Saib na, kuv coj peb mus saib seb tua raug qhov twg thiab. Ntseeg kiag, tus no yog tus txiv na, muaj ob lub noob qes na. Tua raug teb sab tes no na. Tua raug sab tes no na. Tsov liab na, tua raug sab tes no, teb sab tes no, tshaj plaws tom no. Rho lub kaub tua na, tus no tsov liab no. Ces ib pliag seb peb ua laib li cas no peb mam sib ntsib dua. Ua kam nab siab siab peb mam sawv daws noj ua ke.